¿Sabes qué es lo que realmente te impide avanzar? No es tu familia, no es tu pasado. Es el recuerdo que cargas todos los días, un peso invisible que te ancla al suelo sin que te des cuenta y no te deja volar. Antes de comenzar nuestro viaje de hoy, si esta historia comienza a resonar en tu alma, te pido un pequeño gesto que puede significar mucho. Un me gusta en este video no solo me ayuda a mí, sino que permite que este mensaje de sanación viaje más lejos, llegando a otras personas que, como tú y como yo, a veces necesitan un recordatorio para soltar y volar. Ayúdame a compartir esta luz. Ahora, respira hondo y escucha, porque la historia que estás a punto de oír no solo tocará tu corazón, sino que te mostrará cómo liberarte de aquello que te está robando el presente. Quizás, esta es la señal que estabas esperando para empezar de nuevo. El tesoro que se convirtió en carga hace mucho, mucho tiempo, en la tranquila mata atlántica, ese corazón verde de Sudamérica donde los árboles parecen abrazarse con el viento, vivía un pequeño pájaro de plumas doradas llamado Happy. Todos en la selva lo conocían por su canto suave y su curiosidad infinita. Volaba de rama en rama, probaba nuevas semillas, descubría arroyos secretos. Cada día era para él una nueva aventura. Pero con el tiempo, Happy empezó a hacer algo extraño. Cada experiencia que vivía, buena o mala, la transformaba en un pequeño recuerdo. Pero no en un recuerdo cualquiera. El pajarito buscaba un guijarro diminuto, grababa con su pico lo que había sentido ese día y lo guardaba en un pequeño morral hecho con hojas secas y ramitas. Al principio era solo un juego, una especie de colección. Si un rayo de sol lo hacía feliz, lo anotaba. Si un viento frío lo hacía temblar, también lo escribía. No quería que nada se borrara. Creía que cada momento, por pequeño que fuera, merecía ser guardado. Al principio, incluso sentía orgullo. Miraba su morralito lleno de piedrecitas y pensaba que era como tener un tesoro. Si algún día olvido quién soy, estas piedras me lo recordarán, se repetía a sí mismo. Y así pasaron los días, las semanas, y el hábito se convirtió en una necesidad. Cada amanecer sumaba un nuevo recuerdo, cada noche, un pensamiento más. Y claro, el morral comenzó a llenarse mucho más rápido. Pero Happy nunca se detuvo a pensar en algo. Las piedras eran pequeñas, sí, pero su peso se acumulaba. Día tras día, recuerdo tras recuerdo, piedra tras piedra. Cuando se dio cuenta, sus alas ya no se movían con la misma ligereza. Necesitaba más tiempo para elevarse, más esfuerzo para mantener el vuelo, más aire para seguir subiendo. Sin embargo, él seguía insistiendo, en algún momento, estos recuerdos serán útiles. Algún día entenderé por qué los guardé todos. Y aunque nadie se lo decía directamente, los animales de la mata atlántica comenzaron a notar el cambio. Happy ya no cantaba tan alto, ya no volaba tan lejos. A veces, incluso se quedaba sentado en la misma rama durante horas, como si no encontrara la fuerza suficiente para levantarse. Pero cuando alguien le preguntaba si estaba bien, él sonreía y decía, «Solo estoy cansado, mañana volaré mejor». Lo que no sabía es que el mañana seguiría llegando igual, pero cada vez con más peso. Y ese peso no venía del cielo, venía de aquello que él mismo había decidido cargar. La prisión invisible. Con el paso del tiempo, el pequeño pájaro empezó a notar algo que no había sentido antes. El mundo parecía más grande, más alto, más difícil de alcanzar. Cuando intentaba abrir sus alas, éstas temblaban ligeramente. Cuando quería volar, necesitaba impulsarse más fuerte que antes. Y, aunque lograba elevarse por algunos metros, ya no conseguía mantenerse tanto tiempo en el aire. Era como si algo invisible lo jalara hacia abajo. Pero él sabía exactamente qué era. Cada noche,
cuando se acomodaba en su nido, Happy sacaba el morral lleno de piedras. Las miraba, las palpaba, las organizaba una y otra vez. No importaba si había tenido un día maravilloso o uno lleno de tormentas. Buscaba una piedrecita nueva, escribía un recuerdo más y la añadía. No puedo olvidar nada, se repetía. Todo tiene un propósito. Pero cuantas más piedras guardaba, menos se sentía él mismo. Un día, mientras intentaba volar hacia un árbol de palo Brasil, donde solía cantar, notó que su cuerpo se inclinaba hacia un lado. El peso del morral lo desequilibraba. Perdió el control en pleno aire y cayó sobre una rama baja, golpeándose el pecho. El sonido no fue fuerte, pero el impacto se sintió. Se quedó allí quieto, respirando con dificultad. Miró al cielo y vio las nubes moverse con una libertad que él ya no tenía. Intentó levantarse, pero la piedra más reciente se cayó del morral, rodó por la rama y se perdió en el suelo. Por reflejo, Happy quiso lanzarse a recuperarla, pero sus alas no respondieron con rapidez. Esa pequeña demora fue suficiente para que la piedra desapareciera entre las hojas secas. Y entonces, por primera vez en mucho tiempo, sintió algo parecido al pánico. La perdí. Perdí uno de mis recuerdos. ¿Qué voy a hacer ahora? Por unos segundos, su corazón latió rápido, como si hubiera perdido una parte de sí mismo. Pero después, algo curioso sucedió. Happy intentó mover las alas y, por primera vez en días, se sintieron un poco más ligeras. No mucho, pero lo suficiente para que él notara la diferencia. Aquel instante de levedad encendió una chispa dentro de él, aunque la apagó rápidamente. No puedo dejar ir mis recuerdos. Todos son importantes, se dijo, apretando el morral contra su pecho. Sin embargo, cuando intentó volar otra vez, su cuerpo volvió a inclinarse. El impacto de la caída dolía, el peso lo desequilibraba y, aunque intentara ignorarlo, él sabía que algo andaba mal. El mundo que antes le parecía tan accesible, ahora era como una montaña imposible de escalar. No era la mata atlántica la que había cambiado, era él. La última lección aquella noche, Happy no pudo dormir. Se acomodaba, cambiaba de posición, revisaba el morral una y otra vez. Cada piedra tenía una marca, un sentimiento, un momento. Pero ya no conseguía distinguir si lo hacían feliz o si lo estaban hundiendo. Miró al cielo oscuro. Las estrellas titilaban, elevándose sin esfuerzo, mientras él permanecía atrapado por su propio peso. En ese instante, algo dentro de él se estremeció. ¿Y si mañana ya no puedo volar?, pensó. Era una pregunta simple, pero cargada de miedo. Y ese miedo no venía del viento, ni de la noche, venía de aquello que él mismo había decidido conservar. Pero aún así, no estaba listo para aceptar lo obvio. Porque a veces, aunque duela, aferrarse al pasado nos parece más fácil que enfrentar un futuro desconocido. Los días siguieron pasando, pero Happy no vivía, apenas resistía. Cada mañana se despertaba con la esperanza de sentirse un poco más ligero, pero ocurría lo contrario. Las piedras del morral aumentaban. El cansancio también. Y la mata atlántica, que antes le parecía un hogar lleno de posibilidades, ahora se sentía como un lugar demasiado grande para alguien que ya casi no podía levantar el vuelo. Cada vez que intentaba subir a una rama alta, sus alas fallaban. Batía y batía, pero el impulso no duraba lo suficiente. A mitad de la subida, su cuerpo se inclinaba, el peso lo arrastraba y terminaba cayendo en ramas más bajas o en el suelo, donde permanecía sentado por un largo tiempo, intentando recuperar el aliento. Le frustraba sentir que el mismo cielo que antes lo recibía con los brazos abiertos, ahora parecía cerrarse frente a él. Con el tiempo,
Ya no volaba por placer, solo por necesidad. Iba de un árbol a otro para buscar comida, pero lo hacía caminando por el suelo del bosque, arrastrando sus pequeñas patas entre hojas, ramas y tierra húmeda. El morral de piedras rebotaba contra su costado y producía un sonido sordo que le recordaba constantemente que ese peso era suyo, que él había decidido cargarlo. Una tarde, el viento sopló más fuerte de lo habitual. Happy recordó cómo antes solía elevarse y dejar que el viento lo llevara a donde quisiera. ¿Y ahora? Ahora no podía ni mantener el equilibrio. Los demás animales se daban cuenta. Los capibaras lo miraban con tristeza. Los monos tití, que antes jugaban con él, dejaban de saltar cuando lo veían caminar con la mirada baja. Nadie se atrevía a decir nada, porque todos sabían que hay cosas que cada uno debe descubrir por sí mismo. En su desesperación, Happy intentó una última vez alcanzar la rama más alta del árbol donde dormía. Se preparó, tomó aire, saltó. Por un momento, sintió que podía lograrlo. Pero a mitad de camino, el peso del morral lo arrastró hacia abajo. Perdió el control y se estrelló contra una rama lateral. El impacto fue muy duro. Cayó al suelo y se quedó allí, respirando entrecortadamente, mientras la luna lo iluminaba. Exhausto, herido y sin fuerzas, comprendió que había llegado a un punto crítico. Ya no podía seguir así, pero tampoco sabía cómo dejar atrás algo que había protegido durante tanto tiempo. Y mientras miraba las sombras moverse, sintió algo nuevo. No era miedo a perder sus recuerdos, sino miedo a perderse a sí mismo. El encuentro con el sabio a la mañana siguiente, cuando el sol apenas despertaba, Happy abrió los ojos con dificultad. Oyó una voz. Pequeño, ¿por qué cargas algo que te está quebrando? Happy levantó la mirada. Sobre una rama cercana, estaba un viejo jacurutú, un búho de ojos grandes y profundos. Sus plumas eran grises, marcadas por los años, y su mirada tenía la calma de quien no juzga, solo comprende. No estoy cargando nada malo, respondió Happy. Solo son mis recuerdos. El búho inclinó la cabeza. ¿Y para qué los llevas contigo? Porque son parte de mí, de lo que viví, de lo que soy. Si los suelto, quizás me olvide de quién fui. El jacurutú bajó de la rama y se acercó. ¿Quién te dijo que para recordar necesitas cargar? Nadie, respondió Happy, bajando la mirada. Pero pensé que si lo guardaba todo, algún día entendería por qué me pasó lo que me pasó. El sabio búho suspiró. Pequeño, las memorias no están hechas para vivir dentro de un morral. Están hechas para vivir dentro del corazón. Pero si la suelto, ¿qué me queda?, preguntó Happy en un susurro. Te queda el presente, respondió el jacurutú. ¿Y te queda la libertad? Dime, ¿qué pesa más, un recuerdo triste o uno feliz al que te aferras demasiado? Los dos pesan igual cuando no los dejas ir. Mírate. No puedes volar, no puedes cantar, apenas puedes moverte. ¿Te parece que eso es vivir? Happy sintió que algo se rompía dentro de él. No sé cómo soltarlos, admitió con un temblor en la voz. No necesitas saber, respondió el búho. Solo necesitas querer. Y antes de elevarse de nuevo hacia la copa del árbol, le dijo una última frase: el peso que cargas no te pertenece. Te pertenece lo que aprendiste, no lo que guardaste. Happy se quedó solo con sus piedras, con su miedo y con una pregunta que no podía quitarse de la mente. Si no dejo atrás este peso, ¿qué será de mí? La condena del pasado. Happy intentó convencerse de que el búho exageraba, pero la verdad es que ya no tenía fuerzas para seguir mintiéndose. Cada mañana se despertaba más cansado. Volar se había convertido en solo otro recuerdo doloroso dentro de su morral.
Una tarde lluviosa, la tormenta lo sorprendió. Intentó subir a una rama baja para refugiarse. Saltó, pero no logró elevarse. El peso lo arrastró hacia abajo. Volvió a intentarlo, con todo su impulso, y volvió a fallar. En el tercer intento, desesperado, cayó de lado, golpeándose el ala contra una roca. Un dolor agudo lo atravesó. La lluvia caía con más fuerza. El agua empapó el morral, haciéndolo aún más pesado. Happy temblaba, no solo de frío, sino de un miedo profundo que le decía que estaba llegando a su límite. Intentó levantarse, pero sus patas resbalaban en el barro. Tropezó, cayó de nuevo, y esta vez el golpe lo dejó sin aliento. La tierra se convirtió en lodo. Happy quedó medio enterrado, con las piedras presionando su pecho, aplastándolo lentamente. No puedo, susurró. Por primera vez, sintió que la muerte estaba cerca, no por un depredador, no por el clima, sino por algo que él mismo había decidido cargar. Sus piedras se habían convertido en una montaña, el morral, en una prisión, el pasado, en una condena. En ese momento, un pensamiento lo atravesó como un rayo. ¿De qué sirvió guardarlo todo, si ahora no puedo seguir viviendo? Agotado, hundido bajo el peso de sus recuerdos, Happy cerró los ojos. Solo quería descansar un segundo. Pero ese segundo se volvió eterno. Las mismas piedras que había considerado su tesoro, ahora lo estaban asfixiando, recordándole que nada pesa más que aquello que no sabemos soltar. La libertad del presente la tormenta, como todo en la vida, también terminó. El viejo Hakurutu regresó a esa parte del bosque. Y entonces lo vio. Entre el barro y las hojas, yacía el pequeño Happy, quieto, sin movimiento, con el morral pegado a su pecho, como si aún lo estuviera abrazando. El búho descendió lentamente. Sus ojos, acostumbrados a la noche, se llenaron de una tristeza profunda. Las piedras seguían allí, pesadas, amontonadas, inútiles. Ninguna había podido salvarlo. Los recuerdos eran para guiarte, no para enterrarte, susurró el búho. El pasado, cuando se convierte en un peso, puede quitarnos la vida mucho antes de que dejemos de respirar. El búho miró el morral y pensó en todos nosotros. Porque en el fondo, somos muy parecidos a ese pequeño pájaro. Guardamos conversaciones que ya terminaron. Repetimos en la mente momentos que nos hirieron. Llenamos nuestro propio morral invisible con piedras que, con el tiempo, se convierten en una montaña. Y así, sin darnos cuenta, empezamos a caminar en vez de volar. Empezamos a sobrevivir en vez de vivir. Estamos permitiendo que nuestro pasado nos robe el presente. Quizás tú también tienes tu propio morral lleno. Quizás hay una traición que no has perdonado, una oportunidad perdida, una versión de ti mismo que ya no existe pero a la que sigues queriendo volver. Te has acostumbrado tanto a ese peso que ya no imaginas cómo sería vivir sin él. Pero mira lo que le pasó a Happy. Murió aplastado por lo que decidió no soltar. Su historia es una advertencia, un espejo, una pregunta directa a tu corazón, ¿hasta cuándo vas a seguir cargando todo eso? El sabio búho, con delicadeza, empujó el morral con su ala. Algunas piedras rodaron fuera. Y entonces dijo algo que la selva entera pareció escuchar: nadie debería cargar más de lo que su corazón puede sostener. El pasado no es el enemigo. El pasado es un maestro. Pero ningún maestro espera que vivas dentro de su salón de clases para siempre. Su propósito es enseñarte, y después, dejarte ir. La verdadera fortaleza está en soltar, no en sostener. La vida te dio alas, pero no para que las conviertas en una mochila. Te las dio para volar.
Y aunque no podemos cambiar lo que pasó, sí podemos elegir qué hacer con el resto de nuestros días. Podemos decidir qué piedras se quedan y cuáles soltamos. El pasado debe ser un puente, no un ancla. Y tú, que estás escuchando esto ahora mismo, mereces cruzarlo. Ahora que has oído esta historia hasta el final, quiero dejar una semilla en tu corazón. Todos cargamos piedras. Pero hoy, puedes elegir soltar al menos una. No todas, solo la más pesada, esa que te sigue robando las fuerzas sin que te des cuenta. Si esta reflexión te ha tocado, te invito a suscribirte para seguir escuchando historias que buscan sanar, acompañar y recordarte que todavía puedes volar más alto. Y si quieres dejar tu huella aquí, escribe en los comentarios la frase, suelto una piedra hoy. Así sabré que llegaste hasta el final, y que te conectas con esta historia y estás listo para empezar de nuevo. Y si conoces a alguien que también carga demasiado, compártele este video. A veces, un mensaje así puede devolverle las alas a alguien que las había perdido.